uśmiech na początku i do kamery cały czas. Dobrze. Już? 100 lat! Są festiwale, które lubimy za coś. Są festiwale, które lubimy mimo wszystko. Są festiwale, które po prostu lubimy. A nad tym wszystkim jest jeszcze Malta. Niech żyje Malta. Niech żyje Michał. 100 lat. Wielkich sukcesów artystycznych, wielkich, ważnych debat i ochrony tych wszystkich wartości, o których dyskutujemy na Malcie od 30 lat. Malto trwaj. Najpiękniejszy festiwal świata, który jest panoramiczny, pełen doznań dla każdego wrażliwca. Życzę Malcie, żeby znowu się odbiła. 30 lat, wszystkiego najlepszego z Warszawy, wszystkiego najlepszego od Orkiestry Sinfonia Wrocławia. Malta 2006, ta plakietka Agaty Kołacz-Pilota zmieniła całe moje życie. Uwielbiam je. Dziękuję za ten czas. Niech Malta trwa. Michał, życzę Ci tej świeżości, którą masz od 30 lat, od których się znamy. Boże, to już strasznie długi czas. I życzę Ci zdrowia i jeszcze raz Malty. Może nie jeszcze raz Malty, ale jeszcze raz 30 Malty. Michał, jesteś kolosem z granitu, pięknie, nowocześnie, czule i z radością rzeźbionym. Wspinałem się na czarodziejską górę wolny i silny Twoją pewnością, że rzeczy dzieją się, bo los tak chce. Dziękuję. Ty jesteś producentem, wizjonerem. Takich nie ma po prostu ludzi na świecie. I chciałabym bardzo, żebyś tworzył dalej, żebyśmy mogli pracować razem z Tobą, dla Ciebie, nad projektami, które się pojawią w Twojej głowie. Całuję Cię mocno. Kocham Cię. 100 lat. Czyli patrzę tutaj, czy patrzę tam? Patrzę po prostu na kamerę, dobra. Wszystkiego najlepszego. Malto, dziękuję Ci. Malto, rozwijaj się. Malto, trwaj, kochana. Ja mam 30 lat, ty masz 30 lat, przed nami siódme niebo. Wszystkiego najlepszego. Życzę Tobie, Malto, zajebistej sztuki, dobrej sztuki, zdrowej sztuki, świetnej publiczności, wdzięcznej publiczności, kłótliwej publiczności, najlepszej publiczności. Wybitne miejsce i wybitni ludzie. Wszystkiego najlepszego, Malta. Ja tylko krótko, Malcie życzę kolejnych 30, a Michałowi zdrowia i kolejnych doskonałych pomysłów. Malta, Malta. Szanowna jubilatko, jesteś w wieku balzakowskim. Kiedyś o takich damach mawiano, że to już nie pierwsza młodość, ale na szczęście czasy się zmieniły, a zatem wszystko co najlepsze właśnie przed Tobą. Malta. Wszystkiego najlepszego, mam nadzieję, kilkadziesiąt lat jeszcze z nami. Dzięki. Malta, Malta. Droga Malto, żeby dalej, żebyś dalej płynęła, żeby kolejne pokolenia widzów, pracowników się do Ciebie dołączali, żebyś była nieustannie zmienna na czasie. No i żebyś sobie poradziła też w tym, z tymi wyzwaniami, które... Są pewne trudności czasami, ale można je przezwyciężyć. Tak nam się wydaje. 100 lat. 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 Niech żyje, żyje nam. To już koniec. Trzeba już dalej innych ludzi. Obyś rosła tak jak rukopieska. A może to były złe życzenia? Cześć Michał, czy pamiętasz jak tańczyliśmy na środku jeziora Malta? Mam nadzieję, że w tym roku to powtórzymy, choćby na zamarzniętym będzie jeszcze łatwiej. 30 lat, 30 lat wspomnień. Życzę Ci kolejnych tylu pięknych, kreatywnych, maltańskich sezonów. I zapraszam do tańca!
Życzę Malcie w dniu 30 urodzin, żeby może pojawiła się też w odsłonie zimowej i żeby dużo jeszcze bardziej rozpierzchała się po całym mieście i hakowała coraz więcej przestrzeni urbanistycznej miasta Poznania. Byłem wielokrotnie widzem Malty, byłem parę razy wykonawcą, nawet wczoraj. I to jest zawsze wspaniałe doznanie, więc życzę Ci, żeby to się działo jeszcze długo, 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 100 lat, 100 lat i niech żyje, żyje Malta nam. Happy 30th anniversary to the Malta Festival Poznań, one of my favorite festivals all over Europe, not only for the artistic and political program, but also for the after festival and the silent dancing that I really love. Podobno zwięzłość słowa rodzi szerokość myśli, więc droga Malto, żyj 100 lat i żebyś nie miała tutaj żadnych ograniczeń. Ojcze dyrektorze, niech się twoje dziecko super rozwija. Buziaki maltańskie. Jest okej z busami? Dobra. Kochana Malto, życzę ci odwagi w przecieraniu nowych szlaków i poszukiwaniu nowych dróg, a przede wszystkim wrażliwości na otaczający nas świat i tych, dla których powstałaś. Malto, życzę ci przyszłości, miłosnej relacji z mieszkankami i mieszkańcami Poznania, miłosnej relacji z osobami, które cię tworzą i przede wszystkim w trosce i miłości o naszą planetę Ziemię. 30 lat festiwalu Malta to właściwie połowa mojego życia i oczywiście życzę festiwalowi jak najlepiej. A sobie też chciałbym coś pożyczyć przy tej okazji. Chciałbym, żeby na ten 30 rok festiwal chociażby na jeden koncert wrócił nad Jezioro Maltańskie i żeby tam odbył się jeden z tych wielkich koncertów, które wspominamy do dzisiaj. Moim marzeniem jest, żeby odbył się tam koncert Neila Younga. Droga Malto, jesteś 30-letnią kobietą, piękną, wrażliwą i ponętną. Jesteś 30-letnim facetem, odważnym i zdecydowanym, kroczącym swoją drogą. Droga Malto, jesteś też niekończącą się fiestą, która od 30 lat maszeruje przez nasze miasto. Wśród dziejowej zawiei dla Malty kolejnych 70 lat i niemalającego znaczenia. Michale, życzę Tobie, aby przez najbliższych 30 lat Malta ekscytowała Ciebie tak bardzo jak na początku i ten dreszczyk emocji, który towarzyszy zawsze przy każdym kolejnym spotkaniu z maltańskim człowiekiem, żeby on nadal Tobie towarzyszył. Życzę Ci kolejnych 30, nawet 100 lat takich koncertów jak koncert Grana Brygowicza, jak koncert legendy polskiego punk rocka, jak koncert, jak cykl koncertów Quasi Trilogy, jak koncert Buena Vista Social Club. Droga Malto, z okazji 30-lecia istnienia Twojego życzę Ci wszystkiego najlepszego i przede wszystkim wiem, co mówię, masz swój autentyczny kawałek podłogi, to jest Twój kawałek podłogi, przez te 30 lat udowodniłaś to. Michał, z okazji 30-lecia Malty życzę Ci, żebyś zawsze wiedział i wierzył w to, że ten festiwal jest nam wszystkim potrzebny, że zmienił on życie wielu z nas i życzę Ci, żebyś nie tracił nigdy energii, pomysłów, kreatywności i wiary w to, że wszyscy jesteśmy z Maltą. Życzę Ci następnych 30, 100 lat takich spektakli jak spektakle Royal Deluxe, jak spektakl Taxi Generic WP, czy spektakl Similar Beecher Cowie. Droga Malto, podobno życie zaczyna się dopiero po 30, także wszystkiego najlepszego. Na 30 edycję życzę festiwalowi wielu sukcesów, powodzenia, rozkwitu i żeby inspirował następne pokolenia. Życzę Ci nieskończonej ilości takich szalonych nocy jak te nad Jeziorem Maltańskim, po których witało nas słońce poranka. Jak takich nocy jak te na środku Starego Rynku i takich te jak na Placu Wolności. No i właśnie, przede wszystkim życzę Ci wolności, której wszyscy potrzebujemy jak powietrza.
Kochana Malto, kochany festiwalu, 30 lat to piękny wiek, to wiek, w którym wszystko może zmienić się na lepsze i mam nadzieję, że po przekroczeniu tej 30 twoje życie będzie się toczyło bez problemów, tylko z radością twórczą, przyjacielską, z radością bycia razem i tworzenia kultury. Życzę z tego z całego serca, naprawdę warto było czekać na te 30. Z samych pozytywnych recenzji życzę ja, Mikołaj, były rzecznik Malty. Życzę festiwalowi Malta wiernej i oddanej publiczności, wspaniałych artystów i cudownych spotkań budujących wspólnotę, bo wspólnota jest tym, co najlepszego możemy poprzez sztukę budować dla siebie nawzajem. Wszystkiego najlepszego, drogi festiwalu. Malta, żyj 100 lat! Voglio fare, fare un saluto a Michele, voglio fare un saluto a tutti voi che siete stati in questi anni così attenti al nostro lavoro e abbiamo fatto quasi tutti i nostri spettacoli, praticamente tutti, e la menzogna è stata anche prodotta, dovevamo venire anche questa volta e comunque diciamo che un altro anno l'appuntamento ormai è fissato col festival. Che è il nostro festival che ci portiamo nel cuore con tanto amore, mi sembra un po' un festival che appartiene alla mia vita questo qui. E quindi vi faccio tanti tanti auguri per il festival e perché poi tutto possa continuare, riprendere la vita, riprendere l'arte, riprendere il teatro, riprendere tutto. Vi abbraccio fortissimo. Wszystkiego najlepszego dla Malty z okazji 30 i dla ciebie, Michał, że udało ci się do tego wszystkiego doprowadzić. Dzięki. Bez Malty nie byłoby teatru ofowego w Poznaniu, a pewnie nawet i w Polsce. Dziękujemy za te 30 lat burzenia, inspirowania, budowania, ale też łączenia, ale też czasami zadawania trudnych pytań, czy też nawet pewnych kontrowersji. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Z okazji 30. rocznicy, 30-lecia festiwalu Malta postanowię namalować w formacie 30 cm na 30 cm portret dyrektora Michała Merczyńskiego. Życzę ci na te 30 kolejnych lat, kolejne 100 lat, kolejne 200 lat, żebyś dalej dawała nam do myślenia. Żeby nie tylko wspaniałe sztuki teatralne, ale mądrzy ludzie w rozmowach spotykali się z nami tutaj w Poznaniu. W pięknych warunkach pogodowych, mam nadzieję, chociaż żeby nie było zbyt gorąco. I w pięknych okolicznościach przyrody, tutaj na Placu Wolności i w innych miejscach. Ja obiecuję, że będę przyjeżdżał, dopóki starczy mi sił. Gratuluję Festiwalowi Malta 30 lat istnienia. Dziękuję wszystkim jego organizatorom za te wspaniałe przedsięwzięcia coroczne. Wszystkim jego uczestnikom życzę wspaniałych doznań intelektualnych oraz artystycznych. A przede wszystkim życzę powodzenia i dużo środków na kolejne festiwale. Czego mogę życzyć Malcie, to na pewno dalej wspaniałych kuratorów, dobrego finansowania, wielu możliwości zapraszania artystów z zagranicy i z Polski, kontynuowania linii taką, jaka jest i otwartości. Szanowny panie dyrektorze, kochany Miszka, z okazji jubileuszu Malty życzę ci, żeby wszelka zaraza minęła i żeby znowu ludzie mogli wylec z tłumie na ulicę i przyjść na twój festiwal, a ty z tym festiwalem, żebyś był jak dotychczas coraz piękniejszy, coraz młodszy i z coraz większą energią. Tego życzę ci ja, Wilk. Byłem na takim zajebistym koncercie na Malcie, na jednym. O, Bejrut! Mój zespół grał przed Bejrutem i muszę przyznać, że to jedno z takich najbardziej wyrazistych wspomnień koncertowych. No więc, droga Malto, życzę tobie samych świetnych koncertów.
najlepsze serdeczne życzenia kolejnych 30 lat wspaniałej, tak jak do tej pory, publiczności. Cieszę się, że mogę przyjeżdżać do Poznania właśnie na ten festiwal. Do zobaczenia wkrótce na wspólnych obchodach jubileuszu. Życzę Ci wszystkiego najlepszego, żebyś miała takie samo szczęście do ludzi, jakie miałaś przez ostatnie 30 lat. I dziękuję Ci za to, że nauczyłaś mnie, że nie ma rzeczy niemożliwych. Tak jest lepiej. Droga w Pani Festiwal Malto, z okazji Twoich urodzin życzę Ci wszystkiego najlepszego. Rośnij duża, piękna i wesoła. I mądra przede wszystkim. Wszystkiego najlepszego. Droga Malto, wszystkiego najlepszego z okazji 30. Dziękuję za wspaniały czas spędzony ze sztuką, muzyką, filmem. Życzę wszystkiego najlepszego i kolejnych 100 lat razem. Życzę Malcie, żeby przez następne 30 lat było co najmniej tak dobrze jak przez pierwsze 30. Serdeczne życzenia urodzinowe kolejnej wspaniałej 30. Gorąco pozdrawiamy z Fundacji Art Stations. Uściski, Michale. Wszystkiego dobrego. W imieniu zespołu Polpo Motel życzę Festiwalowi Malta wszystkiego najlepszego z okazji 30 urodzin, żeby trwał kolejne 30 lat, i 60 lat, i 90 lat, i tak w nieskończoność. Festiwal Malta 100 lat, 100 lat, 100 lat to mój ukochany festiwal, który miał ogromny wpływ na kształtowanie mojego życia estetycznego, duchowego, artystycznego. Całuję, całuję z całego serca. Życzenia na następne 30 lat Malty. Malta, dziewczyno. Fajnie, że jesteś i że dostarczasz nam tylu emocji, wrażeń i doświadczeń. Teraz przede wszystkim trzymaj się zdrowo i dbaj o swoich fantastycznych ludzi, którzy są twoją największą siłą. Nie podupadaj na duchu, choć ja też bardzo żałuję, że nie spotkamy się za kilka dni na Placu Wolności w Poznaniu. Ale przecież 30 to coś więcej niż daty w kalendarzu. Do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam z wietrznego Kołobrzegu. Malto, życzę Ci, żebyście zawsze tworzyli tacy cudowni ludzie jak teraz. Pozdrawiam z Krakowa, ale jestem z Wami serduszkiem. Chciałbym życzyć wszystkim, którzy w ciągu 30 lat Maltę tworzyli, i wszystkim, którzy w najbliższych latach będą ją kreować, po pierwsze mądrości w wyborze sztuk, przedsięwzięć, inicjatyw, akcji, które tutaj się rozgrywają, i odwagi w obronie swoich własnych wyborów. Malto, drugiej 30 życzę. Jeszcze raz, niech żyje, żyje nam, niech żyje nam. A kto? Malta! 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 Tego nie było w głowie.